Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Niha Puspita. Saya dari kelas 12 LK2. Di sini saya akan melakukan tindakan bentuk efektif dan tarik napas dalam. Di sini juga ada alat dan bahannya, yaitu ada celemek, ada anduk kecil, ada perlaga yang dibaluti dengan anduk, ada air hangat, ada kol yang berisi dengan hand spoon, ada hand sanitizer, ada bukal, ada bengkok. Sebelumnya saya sudah mengkaji diri, saya sudah membaca identitas pasien, saya sudah menyiapkan alat, saya ingin mencuci tangan terlebih dahulu. Dan saya sudah mencuci tangan, saya siap untuk bertemu dengan pasien. Permisi Ibu, selamat pagi. Apa benar dengan Ibu Putri? Ibu sudah tangan untuk beda dengan Ibu Putri berumur 30 tahun ya Ibu ya. Gimana Ibu keadaannya? Kurang baik? Kurang ya? Batuk mulu ya Ibu ya? Semalam udah minum obat ya? Udah Ibu ya? Semoga Ibu sudah mengenal saya. Perkenalkan, nama saya Niha Puspita. Saya perawat di sini. Saya bertugas dari pukul 7 pagi hingga 2 siang nanti ya Ibu ya. Jika Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu bisa mencari orang di samping Ibu atau keluarga Ibu bisa memanggil saya di ruang perawat ya Ibu ya. Tapi Ibu tahu tidak saya di sini untuk apa? Tidak, saya di sini untuk melakukan tindakan bentuk efektif dan tarik nafas dalam ya Ibu ya. Karena Ibu kemarin mengeluh ada dahaknya ya di sini yang bisa keluarkan ya Ibu ya. Apa Ibu bersedia? Jika Ibu bersedia, saya ingin mengambil terlebih dahulu ya Ibu ya. Waktu itu hanya 2 sampai 3 menit. Jadi juga saya sudah mengambil aja, saya ingin memakai APD terlebih dahulu ya Ibu ya. Ibu saya ini aja bukan yang berat ada. Siapa yang tadi? Kakak saya ini sih. Nanti bilang Ibu kalau sudah nyaman. Terus tangan kanannya boleh di pundak Ibu dan tangan kiri di bawah. Baik Ibu, sebelum kita tindakan bentuk efektif Ibu ya. Ibu hirup udara ini bisa kan itu adalah 3 menit Ibu ya. Lalu kita coba Ibu tarik nafas sambil Ibu tahan, buang lagi Bu. 1, 2, 3 buang Ibu. Lagi Ibu. Kita ke bentuk efektif Ibu ya. Ibu Melentur kita minum dulu ya Ibu, ini daya hangat Ibu ya.
kita tarik nafas lagi ya Ibu ya. Dilakukan 3 kali. Terus yang keempatnya kita dibatukin ya Ibu ya. Tarik nafas Ibu. Buang. Tarik nafas lagi Ibu. Buang Ibu. Tarik nafas lagi. Buang. Ibu, tarik nafas dulu. Buang Ibu. Ibu udah keluar ya. Baik Ibu, gimana perasaannya, sudah lega? Sudah ya? Sudah tidak gatal lagi ya tenggorokannya Ibu? Baik Ibu, karena saya izin merapikan alat terlebih dahulu. Perasaannya Ibu sudah lega ya, udah ini gatal ya. Batuknya sudah mereda Ibu. Ibu posisinya mau duduk apa mau tidur? Segini saja segini aja. Baik Ibu, tindakan ini Ibu bisa melakukannya Ibu jika batuk Ibu timbul lagi Ibu lakukan dengan napas dalam Ibu dan batuk efektif Ibu dilakukan 3 kali dari napas Ibu ada dilakukan Ibu. Baik, karena kita sudah selesai, saya izin pamit keluar dulu. Kalau Ibu ingin kembali untuk sesuatu, Ibu bisa menceritakan Ibu atau keluarga Ibu bisa memanggil saya. Ini saya sudah selesai melakukan tindakan, yaitu tindakan batuk efektif dan tarik napas dalam kepada Nyonya Putri Edina Rahayu, berusia 30 tahun. Respon pasien yaitu nyaman, lega, dan tidak ada gatal di area tenggorokannya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.